Thong, Mr. Bounpheng Rodthong from Lao Loum, is dressed in our traditional ceremony dress, ready to go to Takbat at the Lao Buddhist Temple. ຍາມເຮົາມີງານຂຶ້ນໃນວັດ ບຸນປະເພນີຕ່າງໆ ສາສະໜາພຸດເຮົານັ້ນ ລາວລຸ່ມເຮົາຍັງໄດ້ເອົາດອກໄມ້ທູບທຽນ ຕຽມເອົາຂັນໝາກໄມ້ ຂະໜົມຕໍ່ ໜົມຫວານ ແລະກໍຍັງບໍ່ລືມກ່ອງເຂົ້າໜຽວ ການຖືວ່ານັ້ນ ສິ້ນງາມຜ້າບຽງ ເກົ້າຜົມມວຍໃຫ້ລຽບຮ້ອຍ ສົມແລ້ວວ່າຄົນລາວທ່ານເອີຍ. ສະແດງແບບໂດຍ ຍານາງອານິຕາ Rangsi. Next is Anita Rangsi. She is dressed as Lao Theung, known as Pha, from southern Laos. ເຜົ່າຂ່າມາຈາກພາກໃຕ້ຂອງປະເທດລາວ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ. Miss Phonthip Phonsukha is dressed as Tai Dam, northern Laos. ຊຸດຕໍ່ໄປ ຊຸດຂັນແກ້ວ ສີວົງໄຊ. Miss Khankaew Sivongsai is dressed as Lao Soung, known as Hmong. ເຜົ່າມົ້ງ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ ໂດຍນາງສາວດາລາ ຍານາງດາລາວັນ ຂໍໂທດ ໄຊຍະວົງ. Dalawan Xayavong is wearing a traditional wedding dress from Lao Loum. ສະແດງແບບໂດຍຍານາງສົມສະໜິດ ຫຼວງອາໄພ. Miss Somsanit Luangaphai is dressed as Lao Soun, known as Iko, from northern Laos. ຊຸດອີໂກ້ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ ສະແດງແບບໂດຍຍານາງວຽງຄຳ ທິແກ້ວ. Miss Bayen Inthasy. Miss Bayen Inthasy is dressed as Lao Theung, known as Pha, from south of Laos. ຍານາງວຽງຄຳ ທິແກ້ວ. Miss Viengkham Thikeo is dressed as a Lao Soung, known as Lut, from northern Laos. ແບບໂດຍຍານາງສີສະຫວັນ ວໍລະວົງ. Miss Sisavan Woravong is wearing one of our many modern party dresses from Lao Loum. ຍາມເຮົາມີງານລ້ຽງສັງສັນມ່ວນຊື່ນ ສິ້ນໄໝລາວເຮົາຍັງມີທ່າລຳ ວ່າໂຊຊາດອື່ນເຂົາ ສະແດງແບບໂດຍຍານາງສຽນມາລີ ແສນທະວີສຸກ. Miss Seng Mary Sengthavisuk is dressed as Lao Soung, known as Sam Nua, from northern Laos. ຊຸດຊຳເໜືອມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ. ລາວສູງເຜົ່າມົ້ງ ສະແດງແບບໂດຍ ຍານາງຄຳນາງ ຖາວີ. ລາວສູງເຜົ່າມົ້ງ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ. Yes, Miss Khamnang Thavi is dressed as Lao Soun, known as Hmong, from northern Laos. ລາວສູງຊຸດຍາວ ສະແດງແບບໂດຍ ຍານາງສຸພັກສອນ ພົມມະຈັນ ເຜົ່າຍາວ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ. Miss Supasorn Phromachan is dressed as Lao Soun, known as ສະແດງແບບໂດຍ ຍານາງປາດຖະໜາ ໄຊຍະວົງ. ໄທດຳ ມາຈາກພາກເໜືອຂອງປະເທດລາວ. Miss Pattana Xayavong is dressed as Tai Dam from northern Laos. ເວີນ ແສງສັກດາ. Miss Vern Saengsakda is wearing a formal dress from Lao Loum for a special occasion. ນາງນ້ອຍ. Okay, they are gonna do a special dance for you next. ຕໍ່ໄປແມ່ນທ່ານຈະໄດ້ຊົມການຟ້ອນຂອງເຮົາເລັກນ້ອຍ. ມີມາແຕ່ດົນນານ